noko sinawunikana nje iphepha sijike sibuye masibulele abantu masibulise kuqala kumzombo okhoyo apha nasibulele ke abantu base-ward 22 ke sathetha ke nomhlekazi la khona nephepha elifikayo apha eofisini so besinilindi ukuba niza kuba khona ndiyayifunda ke ndiyayivumbalelwana ekhoyo apha ndizayithatha ke ndizayisayina ndizawudibana kananjalo no-executive mayor kamasipala ngoba ezinye izinto ezikhoyo apha kwimbalelwano asizinto encakasana ezifanele uba mazisingaphinda ukusisiyo kodwa ke sizawudibana no-executive mayor. Udala siquqa kula masipala. Uqala kwami ukuya personally ngiye nge-23 kaMeyi ndadityaniswa noCouncillor Mangcotywa kwathiwa nguye o-responsible for technical services. Indlela, umbane, zezona ziphantsi kwakhe ezo zombini. Kodwa ke si-concerned nangendaba yamanzi. Amanzi ke wona kuthiwa aphantsi komasipala ombaxa oyiChrisani. Chrisani leyo ebesipha kwiveki ephelileyo. Ikhona imigushuzo eyenzekayo. Ukhona umuntu wakhona wasemanzini bendifonele. We hoping uba ke sizawukwazi uphumela nakwezalali zikufutshane neTsitskama like uSisilana nxa kuphunywa khona. Iseyindlela enye ebuyela ngapha ngasedolophini nolahlangubo. Izikhalazo zethu zizendofile uzamkela uMr Mangcotywa abasasazi bebekhona bamfotile sithe simnika iintsuku ezisixhenxe. Ezikhalazweni zethu amanzi sesiwabekele siwafakile kodwa nawo phayana kodwa ke wona phendula umasipala ombaxa. Yena sifuna indlela kuye, sifuna umbane, sifuna i-FDP houses. Sine-program ye-crime ngoku, i-crime e-escalate-leyo in terms of i-stock theft, ii-drugs zingenile ewini lethu. Zezo izinto okwangoku noxa zingaphelelanga okwangoku ezona zithi sibunzi. Mhlawumbi amanzi niwafumana njani ngoku? Mhlekazi wam sibuyele emithonjeni ngoku ibeka nje icace. Abantu babuyele uyoklina imithombo yabo bayokha emilanjeni nasemithonjeni. Iitepu zidry. iChrisani ivumile ukuba ii-boreholes ebezenziwe phayana zirane dry. So bona ke inantsika yabo ngexesha besinabo uyakhumbula ubukhona nawe phayana. Bathe ke bazawuzisa ooJojo tenki. Then ke we hoping noba baza nelo nyathelo. Mna ke lamicebo belithe kubo laa ntlanganiso besinayo phaa eChrisani. Why singabuyeli back kwabagungqi kwaba kulamaphiko womoya? Lamaphiko ayenzele ii-reservoirs. Yes, zavandalizwa lamaphiko kodwa amanzi phayana bengaphili ke ezabhoholes ziphayana kuwo. Utheni kungabuyiselwa kwamoshwa oopipe because oopipe bengabesteel so abantu babasika ke nedebt. Makuphinde kureplacewe eza nantsika plumbing yabo eza reservoirs fakelwe idepth ugalelwe phaa rather than uba kufa kooJojo tank. Abantu bayabamba nazi imagrets neJojo tank kume izitendi zodwa ngoku ooJojo tank basusiwe. So elam mna bendisithi eza reservoirs they are still there. Some of them are leaking. Bekunoklozwa eza leaks kuvalwe iitruck ziChrisani zihambe ziyogala amanzi kweza reservoir. Alright. Utata yena ngubani kwaye ke futhi ezindlela beniyozikhalazela zigqibeleni nokwenziwa? Igama lam Malizole Mapeye apha lahlangubo. Iindlela zaseYiwu ugqityelwa kwazi ukwenziwa zagqityelwa ngo-2011. Iindlela zaseYiwu ukuqala kulahlangubo phezulu ibridge ecrossa esa abantwana esikolweni iqhekekile. Iindlela zethu zimbi kakhulu sikayona ngxaki yendlela uyoqabela ngomaqawuka iTsitskama uyotsho ngomthwakazi. Kukho ilali phana ezisemkhoshweni kakhulu. As a result iibhasi zigqiba 3 months zingahambi ngenxa yendlela ziphuka umhla nezolo. Iindlela into engundoqo yewu zindlela ngamanzi ngumbane. Umbane eYiwu wagqityelwa ufakwa kwiminyaka edlulileyo engasakwazi nokuyikhawunta. Ngoku as a result singabahlali bakulahlangubo phezulu siyazithengela ioil yamanzi. Injini yethu kuthiwa xa sisiza sizoripota kumasipala ombaxa athi andinazi oil.
sithi ke thina kube singabahlali sibethe umzi nomzi abethe 5 rand for uba makuthini makuphume 5 litre ye-oil. Even now asinawo amanzi, injini yethu la system yakudala yedizili. As a result abantu basela amanzi anedizili. Injini xa yolungiswa kufumaniseka uba idizili ichithakele emanzini. Yingxaki sijongene nayo ne-job creation eyiwu iyewa lisahoyekanga. Oko kwemka ezanto kwakuthiwa ziintente zazilungisa indlela kuthi kwawunethi imvula zisuke ziyokwenza indlela. Ezaa stations ka-public works zazise-Aphalahlangu uyotsho edidimana zilungisa indlela yeyiwu. 56 villages around Wicklisea zinengxaki ayingowa-22 yedwa. Iindlela zethu zimbi sizenzile iintshukumo koWicklisea, sazenza iintshukumo kudala sizabalaza sihamba simaxhaphetshe kangokuba ngoku sathatha ustage 2 sathi masizowa e-technical service apho izikhalazo zendlela namanzi nombane zizahoywa khona. Kodwa owethu umbane abe engekho phantsi komasipala, siphantsi ko-Eskom. Ingxaki esijongene nayo yileyo. Mhlawumbi kule 7 days niyibekileyo ukuba ngabakho nto ibonakala isenzeka nizawuthini? If kule 7 days simnike yona akho nto ibonakalayo, will mobilize more people around kuwa 22. Zi-13 voting stations zakhe sizawungena kuzo zonke zalali simobilize abantu, sizamkholisa phezu kwetafile uba akaphenduli. Cela nje ukongeza mhlekazi wami, kule ndaba yombane, umbane ayisiyo responsibility ka-Eskom ukufakela abantu umbane. Mna I used to work at Eskom. Imali yokufakela umbane isuka kumasipala. Then uEskom is just the implementing agent. I-budget yekamasipala. Nangoku sayixoxa lento noMr Mangcotywa uCouncillor lebesamkele ezizikhalazo. Wayethembisile ke kum uba banenye iplan abaza kwenza ngayo without going the Eskom route. Banemali lena angasathethiyo ngayo xa andifunanga umpress uba makaphendule ngoku sizamnika i-chance yakho uba aphendule izinto ngexesha ndandifikile phaa kwengoma wayezithethile.